Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk di antaranya ku malasa tena puajjalenni, engka nengka natasselle warnana oli'na. Iya ko de'na maridi-ridi, mapute-pute taita. Ko macawe ajjalenna tauwe, Pak. Apalagi bangsa patangngesso meni, limangngesso meni, engka nengka natasselle ro warna oli'na irita. Tasselle ro warna oli'e. Ya uwingngerang ladde ro ambo'ku wettunna melo jokka. Okkur masegi upoda mete baja, passui, passui tomatoae. Makkeda, "Manengka?" Makkeda, "Ah, passui." Nasa, "Nenena na dottoro'e kumai, nenena na kue aslinna mana naseng kue." Makkeda, "Taroni aslinna, passui baja." Makkeda, "Engka paja ro pabburana?" Makkeda, "Paccapu ni pale ko meko paccapu, tapi de je tu ga guna-gunana." Hah? Tapi na paccapu moi wita, nappa to lisu. Ternyata benar. Dalam satu riwayat lain dikisahkan, hadirin sekalian, iyatu matanna essoe ko labui, magi na warnana maridi. Menurut siddi riwayat, mitau ladde iyaro matanna essoe ko dena namompo ko sebelah timur. Mitau ladde nasedding alena ko dena namompo sebelah timur, sehingga iya nassabari namaridi. Kebetulan mi pakkitatta tu makkeda melo labu namaridi, de. Nabettui seleng. Begitu besarnya itu nilainya itu, hadirin sekalian. Ya? Nomor siddi ro ko to malasa, ko macawe ni ajjalengnge, mega pinra-pinra makkoro. Iya ko macawe ladde ni jokka tauwe, kiru biasa inge'na aga. Kiru inge'na. Apalagi ko mappanguju ni, mappamula ro ko ajena menre nyawana, mallaleng. Menre ko bubuana. Iya ko narapini ro wattanna, sisalani carana mannyawa te to melo mate sibade. Kenapa? Cara bernapasnya jauh lebih cepat dibanding dengan orang sehat. Malessi bubuana makkue. Wallahu alam bisawab, magi naleppangngi ro nyawa ko bubue, magi naleppangngi ro nyawa ko wattangnge ko melo me peccu. Ternyata engka dua nassabari namibbu dosa battoa tekko lebo'na tanae. Nomoro siddi urusanna bobuata, urusanna wettatta, nomoro dua iyawana wettangnge. Manessani? Aja tapi lo penjelasan lah, dia bisa jelaskan. Ya, dua nassabari, ada dua yang menyebabkan orang berbuat dosa besar. Yang pertama urusan perut, yang kedua di bawahnya perut. Manessani, Pak? Iya. Iyatu saba'na namonro itu nyawae jolo mallaleng istilahna, leppa ku buah-buah, leppa ku wettatta. Nakko napa macawe ni ajjalona tae, mattajeng wettu ni, malessi wettana makkue. Akko pajani makkue, menre kuarona ero nyawae mallaleng menre kuarona. Setelah roh sudah sampai di dada, diganti 97% orang yang mendekati ajalnya itu pasti sesak napas alias poso. Iya ko engka medis, ada orang medis di sini, kau bisa cocokkan ilmu ini. Ya, uppanna-uppanna narapi ni arona tau mesti poso. 97% ko meo paccu nyawana te mesti poso. Pede maladde posona, pede macawe ajjalenna. Apalagi ko tappa paja di silalona, wedding ni rekeng menne itu, Pak. Pak, biasa ka tama ku rumah sakit ya, ko witero engkai pada paggempungi patarung sumpana. Mau pu, pu, sikuaro, siposona. Nako tappa paja silolo, Pak, macawe tu ditujokka. Weddikki mette makkeda de, iya ko magaribi de narapi isa. Ko tappa paja poso. Ya. Hampir dipastikan Bapak Ibu sekalian, ko narapi arona. Aya to daro makkeda biasa na pagguru Nabitta tapala maneng ro makkeda, "Lakkinu mautakum la ilaha illallah." Lalengengi tassedde tau, yakko macawe ajjalenna sibawa ada-ada la ilaha illallah. Tapi aja tapandang enteng ina. Ha? Makkeda ko iyamo tu me ubaca lo gecci mi matu, iya dampak-dampakki mega. Di antara 100 orang yang sakaratul maut, tengngarang-ngarang gare, ko 100 ni pura tau toloi madang, maupa ko engka eppa baca itu la ilaha illallah napacco nyawa. Maupa ko engka eppa. Kenapa? Hampir dipastikan orang ketika sesak napas, ya ko meni massara tubuh si manyawa, lennye to di paringerrangi. Pekko mena baca ko lennye paringerrangi. Biasa ki mita tau madang, rata-rata lennye paringerranna. Salah siddi pattaro, ya ko makkero kejadiangnge, ya ko meki lalengi tassedde tau, ajjenne laloki, nappa tajenneki to iyaro to mele talalengeng. Maka insya Allah, Makessing jokkana tu tauwe. Siruntu to tu matu bacae. Sembarang mo, Pak, detto nakkeda maga pakanja'na, engka passarubanna makanja, detto. Yang penting ero majjenneki, nappa tajenneki to ero tauwe, aja taboloi na tapelli dalam keadaan tidak sadar, ya. Nappa ipaddeppe ero timue ko doccili atauna. Indo, silessureng, padorone, tabacai na, la ilaha illallah. Menurut para mufassirin, menurut anre gurutta, ya nangkalinga itu, yakkeppa nabacai tapi de natangkalinga idi. Ya, de natangkalinga. Kenapa? Salah satu panca indera yang berfungsi ketika dalam keadaan tidak sadar adalah pendengaran. Iyanatu saba'na ko engka tau bunga jaji, Pak, isunnakkangi, ibangi doccili ataunna, ikamakangi doccili abiona, orane toga, iyarega makkunrai. Engka to biasa mappagguru naseng yakko orane ibangi, yakko makkunrai ikamaki. Cocok moto itu, tapi de nagenna. Ya, de to melo pasalai, apa cocok moto. Yang paling bagus dan sempurna diazankan di telinga kanan, dikamatkan di telinga kiri, apa dia laki-laki, ada perempuan. Nah, sebab kenapa? Itu yang pertama berfungsi ketika bayi baru lahir. Iyatu pakkitanna anak loloe, 40 sampai 50 hari nappa makkita. 50 pi essona jajinna tu anak loloe, nappa makkita. Jiko nappa 30 essona makkadako, anu, de najampai ko, apa de metto panita ko. Tapi ko gennani 50 essona sibang-banguan ni ambo'na siba indo'na. Nasaba mage makkitani. Makkitani tu anak loloe. Yang paling hebat lagi, iyatu isie, 50 pi umure yarega 6 pi uleng nappa tuo. Tapi ko tuoki pada umurukku 60-na. Ko menurut akkaleng, mestinna ero isie mittani cappuna. Apa, depa ga tallo siddi mo. Nasaba mage dia pendatang paling akhir, tapi ternyata dia paling duluan. Coba nu buka-buka sumpaku makkue kosong maneng ilaleng. Mege gaga makkue, wamma mani. Nasaba mage de nani lekke mai. Mari mengko pada pinrekka aku reke-reke naero 20 pi siddi. Ya, mega mopa di. Nah, di usia 60 ini, Pak, tallo taccidi-cidi ero ko de tallo polo. Tapi biasa to ka mappikir ka nala de ce masolang isie, mapeddi isie, benneng de na masolang isie, aga na jamanna ronne? Aga na jamanna kira-kira tanya apa? Nala deceng. Ya. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi pakkurna carana di jenneki, insya Allah nangkalinga tu akkepa nabacai. Aja toga pandangi tu makkeda, iya ko iya motu ibaca, Pak, makkeda tu itu Nabitta, "Man kana akhirul kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Niga-niga baca ciceng ero, jamingi mattama suruga. Biasa engka pandangi tu makkeda, "Iya ko itu melo ibaca, Ustaz, lau gecci mi matu ko meka jokka mo ke siaga." Dampa-dampa ki mega pada wasengnge nangero. Di antara 100 orang sakaratul maut, banyak sekali kalau ada empat di antaranya itu yang mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Kenapa? Rata-rata orang yang mau terpisah roh dengan jasadnya dalam keadaan tidak sadar. De'na maingat. Pekko carana mena baca. Di dalam, engka mo tu lancar bacana, akko manontokki sinetron, terutama di ibu-ibu yang napoji manonton sinetron. Itu kan ko manonton sinetron, mo maka sekkan akko tu pacculene laleng pellengi, akko melo mate matu, manyameng ladde itu, la ilaha illallah. Tapi pelleng. Iya ko tanya pelleng, Pak. Coba gare tengngerang-ngerang ini, kan tengngerang-ngerang rampe ro nappa nabaca na mate. Hah? Jadi aja ka capa-capa ina makkeda, "Iya ko iya motu matu lo gecci matu mekku siaga aja, siaga." Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko deni gaga ero nyawa kuaroe, mallala si menre ku tigerroe. Mengerro, tapi de namaladde angkalinga. Kemudian dia pindah ke bibir. Lette lo ku timu ero nyawa, Pak. Iya ko narapini timunna nyawa te, sigetteng-getteng ero timunna lo kiri lo kanan, yang ke patanya bentukna timunna appitang makkue. Sigetteng-getteng lo kiri lo kanan bentukna. Iya ko engkaki biasa ko seddena tau madang, insya Allah tapasicocok iye. Ya. Ampe je wala tema iya, Pak, mega ladde tau kejadian-kejadiannya cappa-cappa taungnge. Iganna kejadian tanya apa to. Kita khawatirkan kalau dia tidak mampu. Ya. Itulah sebabnya termasuk poi manange disunatkan itu membaca kalimat la ilaha illallah minimal 10 kali di waktu maghrib dan 10 kali di waktu subuh. Kanja'na ero tabaca. Nappa itu ko ibaca la ilaha illallah, de tu nakkedo-kedo timue makkue, de. De nakkedo-kedo. Hah? Kenapa? Supaya itu dimudahkan nanti ketika kita menjelang ajal dibaca. Tapi la ilaha illallah. De tu nakkedo timue, de nakkedo timue, de nakkue. De napada ko lengngi baca. Hah? Nah, itu gunanya kenapa? Supaya mudah diucapkan. Ya, ko narapi ro timunna te, lo kiri lo kanan sigette-gette ro timunna, berarti mappammula tigerro'na lao yawa de' niga nyawae. Nah, itulah sebabnya Rasulullah mengatakan tidak diampunkan lagi dosa. Ya, ko narapi ni tigerro'na te, nappa melo toba, kesi'na, dampa-dampaki mega. Nappa melo toba. Apalagi ko nitani ro tappana malaika'e. Oh, aja'na. Ada buku pernah saya baca, katanya itu kalau sudah dekat sekali ajal, minimal 70 kali itu malaikat maut datang ke rumah kita setiap hari. Ekki 70. Nappa engka nengka tite ro tappana, mappada sisa tappata. Nah? Nappa iyaro ko makanjai rekeng amalata, eh? Karena tidak akan mati anak cucu Adam kalau dia tidak bertemu dengan malaikat, bagaimana bentuknya? Bentuknya malaikat maut, bagaimana amal kita ketika hidup di dunia ini? Maka kanja'na mala'ta tuttu kulimu, makkotoro kanja'na malaikat taita. Dikisahkan Nabi Ibrahim alaihissalam, makkeda Nabi Ibrahim, de'pa nengka wita tau pada-pada kanja'na, wita iko malaikat maut. De'pa nengka rasa wita pada-pada kanja'na. De'topa nengka wita tau pake pada-pada kanja'na mupakewe. De'topa ga pada-pada wangi, pada-pada wanginna mupakewe. Makkedai malaikat maut, makkoni naseng ko to mateppe melo du nyawana. Padahal Nabi Ibrahim na melo yala nyawana. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yako de'ni gaga ero nyawae ko timue, menre ko ingae, nappa lokko doccilie, nappa lokko matae. Yekko narapi'ni matae, mesti mella cinampa ero matanna tauwe. Ketika roh sudah sampai di mata, kata Rasulullah, mesti terbuka matanya sejenak. Kenapa terbuka matanya? Dia lihat itu rohnya keluar lewat ubun-ubun. Naita ero nyawana massu lalo sara'na, kemudian tattutu pemeng. Iyako tattutuni pemeng, Pak, de'ni gaga tu. Tapi ko kuro masigi, biasa mo panale rupa de setrika. Napasang korona maki, pak, wih, tali tamen memang. Ke meja nakke, weh. Padahal de'ni gaga tu, de'ni gaga. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sudah terjadi seperti itu, maka ucapan yang paling pantas diucapkan, ada kaminang sitinaja irampe, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Datang dari Allah dan kembali kepada Allah. Sebenarnya, Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah, sitongeng-tongenna tu waramparangnge, jabatangnge, bainewe, keluargae, anak-anak'e, sesungguhnya itu adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'tu nipinrengiki, Pak. Ipappirumami tu gagae. Titipan dari Allah. De'ni pinrengiki. Apa itu kupinrengiki? Makkedaki purani waja, sangaka idi napunna. Tidak, Pak. Kenapa diucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un? Supaya mampu menerima kenyataan. Sediaki tarimai pappetoto'na Puang Allah Ta'ala, makkedaro makku mesti laleng. De'gaga tau molai. Yang harus kita pikirkan, hadirin sekalian, seperti ketika anak Rasulullah meninggal dunia. Ya, wettunna anakna Nabitta mate, Fatimah Az-Zahra, eppa to bule lo kiburu'e. Wettunna lettu ko kiburu'e, ipalenne ro to matewe. Di antara empat orang yang mengusung ke kuburan itu, eppa to bule, yang pertama adalah anaknya sendiri, ya, dua anakna yaseng Hasan Husain, kemudian lakkenna, ambo anakna, Pangulutta Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, kemudian ada sahabat satu namanya Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Iya Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, iyalengngi kelebihan ko Puang Allah Ta'ala, bisa berdialog dengan penghuni kubur. Weddingngi maccurita tau sibawa laleng kiburu'e. Aga napau? Kamu tahu siapa nasab yang saya bawa ini? Missemmo naseng niga wija ubawa? Missemmo niga baine ubawa? Missemmo niga indo ubawa? Eh? Wijanna Nabitta, bainena Pangulutta Ali, indona Hasan dan Husain. Ternyata, hadirin sekalian, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saddae messu pole laleng kiburu'e, aga napau? Suara yang keluar dari dalam makam, aga napau? Saya ini, makkeda kiburu'e, iya nasengnge, tania onranna ka to matanre pangka'na, tania to onranna ka wija malebbi'e. Ye? Kubur itu suara yang keluar dari dalam. Saya ini bukan tempatnya orang yang berpangkat tinggi dan bukan pula tempatnya orang keturunan mulia. Sadda massu pole laleng kiburu'e makkoro. Iyaro naseng melo wakkutanang, engka moga decenna tu tau nabawa? Adakah amal solehnya itu orang nabawa? Iya ko degaga decenna, mo aga pangka'na, mo niga wija, degaga salama ku laleng kiburu'e. Tabayangkan, hadirin sekalian. Ko itanaiki kira-kira nigaki wija tabe di. Oh, tanai manekki ni kira-kira nigaki wija. Kira-kira aga pangkata? Ya, saya ini pensiun, Pak, 4C. Ya, 4C pensiun pangkatku ya makkukue. Tapi apalah artinya itu pensiun ya, apa pangkat? Ketika kita meninggal, Pak. Di riwayat lain dikisahkan, ya, yaitu anak Nabitta wettunna mate, pewalunna ero, kain kafannya itu dibawa dari malaikat Jibril dan Mikail dari sorga. Pewalunna, Pak, nabawa malaikat Jibril siba Mikail pole suruga, wettunna mate ro anak Nabitta Fatimah Az-Zahra. Na iyaro lagi tane mopa. Makkeda engka moga decenna tu tau. Kira-kira ku bangsana ta, agi taniki kira-kira. Hah? Artinya hadirin sekalian jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalekki kesempatan Puang Allah Ta'ala pada tua maneng mopa, buatlah amal sebanyak-banyaknya. Ibbuki deceng sieganna. Nasaba ajal datang tidak disangka-sangka dan tidak dikabarkan, tidak juga berdasarkan surat lahir. Coba nda berdasarkan surat jadi ya, pas de mane seumurukku ya, kanjaki setatta. Nah, tapi ada peringatannya Rasulullah. Umur umatku itu yang normal antara 60 sampai 70. Pura baca-baca ro, selidik-selidiki ro, anu, ternyata ampe pale papensiutte ko 60 na umuruna, pertama tu, mega mani passuruanna. Megani caina. Makuranni assele'na. Hah? Iye, dena namaladde mappikkiri. Ya, itulah sebabnya dipensiunkan, Pak. Dampa-dampaki na. Ko engka pada umurukku, napagawe pensiunku tu, pada memang no. Mo melo mopi, ya. Walikulli ummatin. Sininna agaga engka maneng wettunna. Segala sesuatu bermasa, segala sesuatu berwaktu. Pakanjaki memang ni setatta. Engka nengka narapi wettunna, engka nengka narapi ero paggangkana gaga. Alolongetta, awatangetta. Dan pasti, dan pasti hadirin sekalian, setiap roh yang mau terpisah dengan jasadnya, pasti dilemahkan fisiknya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko engka tau me massara tubunna siba nyawana, mesti ipadodongi ro pakkulleanna sidodo-dodonna, nara massara tubunna siba nyawana. Jadi, de tu tau mate sigala-galana na. Iya, ko engka tau makkeda mate siloppo-loppona, maloppo mettomi tu. Makkeda mate sigala-galana, salah pau iya tu. Salah paui. Semua orang yang mau terpisah roh dengan jasadnya, pasti dilemahkan fisiknya oleh Allah, selemah-lemahnya, sampai terpisah roh dengan jasad. Makanya ada kisah yang sangat menarik, hadirin sekalian. Antara lahir dan mati beda-beda tipis. Yakko jaji te siba ko mate, cedde mi sisalana. Ya, tete kere. Lahir dalam keadaan lemah. Ya, itu ko bunga jaji te dekko lemah pakkulleanna. Ipanre pa, ipasusu pa, ipawaju-waju pa, icau idio pa, dan seterusnya. Kenapa? Masih dalam keadaan lemah. Masih kan kamoto tappa makkeda alena lo mannasu, alena lo mangadde, de nakejadian itu. Iya. Kenapa? Karena bayi yang lahir dalam keadaan lemah. Iya tu ko to melo napaccu nyawae, Pak. Addampa-dampaki mega na. Mo maga hebatta, mo maga jagota, mo maga kekuatatta, eh? Pasti dilemahkan fisiknya oleh Allah selemah-lemahnya sampai terpisah roh dengan jasadnya. Itu naik ku makkadaka, naik ku malasa tau itu naik, napuajjalenni. Oh, kemana ni ro naik upadakki ro? Kemana ni? Biasa tu maga persatu, tanya na pato ndo. Wih, kasina, wih, ndo tanya na pato. Tanya na pato dari kita ku jokka. Maka itu dipersiapkan segala-galanya. Lahir dalam keadaan lemah, menjelang ajalnya dilemahkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yakko jaji tai dalam keadaan miskin. Ketika kita lahir, Allah dalam keadaan miskin, bettuanna degaga tau bawa aga-aga ko jaji. Taperhatikan maneng gare ko engka tau ipatama kalabbongnge. Miki mite tanrana makkada ko jaji te siba ko mate, cedde mi sisalana. Kalau saja jenazah itu tidak dikafani, cobanna de'ne walung itu to matewe, persis wettunna bunga jaji, wettunna ipatama kalabbongnge. Antara lahir dan mati beda-beda tipis. Tapi kiriki kere, aja mo tapa-tapa tongengi. Lahir dalam keadaan miskin, dimasukkan ke liang lahat, dimiskinkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mo mage ganna waramparanna, mo mage ganna-ganna, pokokna degaga. Degaga, cobanna lalo de'ne walung, persis wettunna bunga jaji, wettunna ipatama kalabbongnge. Loppona bassi sala. Tapi bentukna degaga sisa. Lahir, artinya dimiskinkan kembali. Aja to siga makkada, "Iko makke tu, Ustaz, aja naga waramparang." Masih satu kuatu. Bayangkan ya, cuman mammotoro, maga sana, malala kalau pole Parepare, sekarang maga pole lettu. Tabayang, artinya tetap dibutuhkan harta. Tapi ingat, segala sesuatu itu pasti ada masanya. Dan kita akan pasti terpisah. Mesti, ya. Jadi lahir dalam keadaan miskin, menjalani, ya. Ya, itulah sebabnya tadi pangulutta agasenna, Fatimah Az-Zahra naingatkan seperti itu, ya. Maka nalekko kesempatan Puang Allah Ta'ala, buatlah amal sebanyak-banyaknya. Yang ketiga, ko bunga jaji te sibawa ko mate, cedde mi sisalana. Iyatu ko jaji tauwe, agasenna, ko bunga jaji tauwe, mario maneng te mitaki, nasuppa-suppaki ko engka tau mita tau bunga jaji. Ketika ada bayi-bayi baru lahir, semua orang tertawa, tersenyum melihatnya. Wih, kanja page tu kalloloe, kanja page tu anak dare, mecawa manekki, yakkeppe rumah nanange, boro-boro tari-tari maddare, katanya apa tu, mecawa to apa wattunna memmana. Tapi ero anak loloe ko bunga jaji, mecawa toga? Magai? Tarri widi? Bennengnge teite tauwe jaji nappa teita si mate? Kira-kira mecawa toki wettunna mate? Hah? Mecawaki wettunna mate? Hah? Aha. Siseleni to? Siseleni. Masseleni memang. Ketika dia lahir kita yang mengagung-agungkan semua, tapi ketika dia meninggal, maka kita kembali yang bergantian. Alena nange terri wettunna bunga jaji, makkukue ditosi terri. Jadi antara lahir dan mati itu, Pak, de namaledde sisala. Cedde ledde mi sisalana ko jaji siba si mate. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, iya ko nalekki kesempatan mupa Puang Allah Ta'ala, ibbuki amal siaga-aganna, ibbuki deceng siaga-aganna. Selanjutnya, hadirin sekalian, ya, di penghujung tahun ini, ya, welle pada di mana, terutama di maloloe, jangan berlebih-lebihan memperingati ini, apa namanya, tahun baru. Nasaba tania tu tahun barunna sellengnge. Ya, meskipun secara nasional adalah tahun baru kita. Secara nasional, ya. Tapi sebenarnya itu tania idi punna, Pak. Ya. Sebenarnya itu, ha? Jadi, yang paling saya sayangkan ke kota-kota besar nih, Pak, iyaro kasi ko wenni wettu makkoro megangngi mabo'e, dan yang paling banyak mabok itu adalah orang Islam. Iye, Pak. Iyaro mega ladde kasi mabok to sellengnge. We, la ilaha, taniana apa to, ya. Dan orang lahir itu, hadirin sekalian, tidak pernah ada dalam sejarah atau apa yang saya baca, degaga kuro makkeda, Nabitta jaji naperingati hari Senin, de. Ya. Kemudian Rasulullah meninggal pada hari Senin. Iya tona ro sabana na de naweddikki mappesso, mappewettu, mappeonroang. Nabi lahir dari hari Senin, hijrah hari Senin, mallette dapurna ke Nabitta esso Senin, kemudian diangkat menjadi nabi hari Senin, dia menerima wahyu pertama hari Senin dan seterusnya, tetapi dia juga meninggal pada hari Senin. Ya, jiku makkedaki esso Senin makanja, motoro nonroi mate. Ya, jadi aja teppu biasanya ro mappesso, aja to teppu biasanya mappeonroang, mappewettu. Iya, ko engka gaga tapugau, yakinkan saja pada diri kita, maka insya Allah pasti kita akan berhasil. Ya. Nah, engkami biasa ro napagguru cedde to accata si, ya. Ya, ko melo kira ki mappeonroang, mappewettu, ya. Nah, contoh sederhana bawang, makkedai bawang, tega makessing onroi. Esso Sattu ga, esso Sine ga, esso makkedami ro batena anre gurutta baliwi, iya ko engka masagena naseng, ha, degacco kanja essoe. Bettuangenna ko engka aga-aga me pugau nengka masagena, itu makanja ladde. Waleki contoh sederhana. Makkedaki esso agi baja, Araba'i di. Makkedaki baja Araba'i makanja, menurut rekeng toriolo. Ya. To melo mappatojo bola. Na dega maka. Dega maka, dega yanre, dega inung, dega beppa, dega dan satu, dega coja baja tu itu me onro mappatetto bola. Yang dimaksud di sini kata agama, naseng agamata, ya ko engka masagena, dega co kanja itu yanre. Apa tau engka yanre, engka inung, engka ya, itu tu makanja ladde yola. Ya. Nah, itu yang mappesso ki, Pak, siap-siap ki kecewa. Oh iya makanja Allah essoe. Iya biasa dua nih, siap-siap kecewa. Pak, marepa tu de nasiruntu, pada memang ni. Eh? Ah, itulah sebabnya keyakinan kita itu ditambah. Aja tapi biasai mappesso. Upanna-upanna kami tapugo, yakiki lo ku Puang Allah Taala, makkada, "Iya, meka makkue, insya Allah. Esso makkue matu." Aja na makkada, "Ayo, itang saka gare, kege esso makanja, kege wettu, kege onroang." Ai. Biasa engka mangkalinga paccarama makkada, di penghujung begini, ai, makkasolaki itu, Pak. Makkasolaki. Nasaba mage, maliwangi naseng anre gurutta makkorsi. Seakan-akan kau punya pengetahuan tersendiri yang melebihi pengetahuannya Allah. Oleh sebab itu, hadirin sekalian, jangan kita biasakan seperti itu. Yakin kepada Allah, Allah yang tahu semua. Ya. Makkedaki, Puang Allah Ta'ala baca, "Ud'uni astajib lakum." Addoako, illoko nasawalekko. Berarti yakinki, natarima itu paddoangetta, Pak. Aja takkeda de. Iyami na de natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala, ko de tapugau passuroanna, apa de tahindari pappesangkana. Iya ko tapugau mo passuroanna mesti natarima paddoangetta. Cuma ada doa yang cepat, ada yang lambat, ada yang bahkan assori munri lebih Puang Allah Ta'ala, nappa pasiruntu. Cuma ko meloki puas, meloki manyameng tasedding marillo ko Puang Allah Ta'ala, telloi ero tapparelluangnge, aja telloi ero tapueloe. Ya, kalau mau senang bermohon kepada Allah, mintalah yang kau butuhkan, jangan minta yang kau inginkan. Apa ko milloki yang kau inginkan, siap-siapki kecewa. Siap-siapki kecewa, Pak. Cuma nappaggurangngi anre gurutta, ya, iya ko to marillau, pappadero addengnge. Addeng pertama jolo yolla, addeng kedua, addeng ketiga. Contoh, contoh sederhana ladde ye. Depa tissengngi massapedae, tappa motoro tellau. Coba gare mappikkiri ke, aja mo tapattongengngi jolo, appikkiri moki. Depa tissengngi massapedae, natappa motoro mellau, melo ko massokong. Meko malo, meko masolang, dan seterusnya. Tanya apa tuh? Seribu satu masalah. Tapi yakinki hadirin sekalian, ko misalna milloki lipa na berra pole, manessani makkeda yang kita butuhkan adalah beras. Nah, setiap engka ero gagae, akkada lalakku, i manessani wapparelluang Puangnge. Manessani butuhkan. Maka kalau mau senang bermohon kepada Allah, mintalah yang kau butuhkan, jangan minta yang kau inginkan. Moniro engka pattaru makkeda, pubiasangi baca salawae, pubiasangi baca salawae ko engka gaga maladde mupoji. Ya, iyami ko engka pura mabbaine aja tosi makkeda siro makanja wita, mesti baca salawae aja. Ya. Makkasolaki tu. Iya. Tapi ini sudah sering terbukti nih hadirin sekalian, ya, makanja iya, makanja iya amalkan ero. Kenapa? Nasaba mega tongeng apa tau tu macca mappalari oto, de nisseng massapeda, de nisseng mammotoro. Jadi, ko misalnya ipunnai si cini-cini si dia gaga, perbanyaklah berselawat kepada Allah. Tapi aja tosi tayyaki makkeda, ganna sa disalawatku pa, depa je gaga, depa gaga bettu-bettunna. Eh? Tanyana urusatta ero, tugas kita hanya berselawat kepada Allah, nanti Allah yang mengatur. Nanti Allah yang mengatur. Pada itu Nabi Musa, de nissengngi makkeda, magi ni attettekengnge tongkae okko anue, okko we, de nengka nabayangkan makkeda tappue maturu. Tugasta iyaro, tugasta massalawa mi bawang. Nanti Allah yang mengatur itu. Makkotoro ko milloki Puang Allah Ta'ala, illoni, "Ya Allah, berikan yang saya butuhkan." Aja namu teppu asenna. Mesti engka ero matu naleki tapparelluangngi. Mesti engka. Mateppe'ni bawang. Eh? Aja ta, jangan pesimis, aja makkeda, "Ah, natarima mo jadi Puang." Pekko cara jadi natarima Puang, na Puang Allah Ta'ala sendiri rampai. "Ud'uni astajib lakum." Jadi yakin ki hadirin sekalian, ya, seyakin-yakinnya, maka Allah pasti akan pertemukan. Tapi makessing ladde ko pada nangero, ya, apa yang datang, maka itulah yang kita butuhkan. Dan selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamori mabbarakka lokko pada di mana, terutama cara mai magribi ye, lebih-lebih pribadi. Mamori mabbarakka, engka decenna lokko pada di mana. Semua yang bagus datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua yang buruk adalah kebodohan saya sendiri. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Sallallahu ala Muhammad.